Ui Caruli è permesso? Trase, tra! Che si piglia 'e pensieri. Buongiorno. Caruli sta porta è poco a difetto, si sta cagna, lo sai? Aggia cagnà, eh. Aggia cagnà. No, è, è buona proprio, Caruli, sta cagnando. Caruli, mi posso assettare? Come, come, ma sì, sì. Ah, e beh, che mi dici, Caruli, ti vedi più sciupato. Oh, vero? Ma non stai mangiando? Come? Non sto mangiando, come? Ma stai mangiando? E beh, ma ti sta faticando? Ma da fatica, chi l'è un mese che fatica? Oh, vedi, e come mangia? La spesa non la fai? A volte la faccio, a volte no. E beh, che la luce come fai? Manca la papa. No, è che... Io telefono, manco il papà telefono. Ma manco te... Ma sono in casa, come stai facendo? Eh, tu sei scazzato proprio cazzo, sai o no? Ma la tua che sfacci in cazzo tua! Uè, Caroli, e come stai? Mi stai solo preoccupando per.